Удмурт модалы сӥзем фестиваль Алнашын нырысьсэ ортчиз. Сое радъяны улон ачиз валтӥз, шуыны луоз. Угось алнашъёслы вань ма возьматыны. Котькуд школаын милям ужало технологиен дышетӥсьёс, но соос кылдытъяло тани таӵе именно этномодалы сӥзем коллекциос. И мынам соосыз ваньзэсты одӥг интые, ваньзэс поттэме, возьматэме потӥз. Малпамын лэсьтэмын. Ёрос культура юртэ вань школаосысь пиналъёс вуизы. Тросэз коллекциос элькун конкурсъёсын вылӥ дунъет басьтӥзы ини. Нош ёросын соос сярысь та дырозь кылэмзы гинэ вал. Шорын утчан школаысь нылпиос дауръёсты герӟаса нимаськись коллекциенызы тодматӥзы. Кутӥмы клеткалэсь басмаез коллекциямы, что солэн, ну, кельше удмурт кыэм басмалы шуыса. Цветъёсыз гордэн, тӧдьыен, сьӧдэн. Вало кадь, ӵужез вань ещё. Туала басмаен сочетать карылӥмы, джинсовый басмаен. Туала нуллыны тупась мед луоз шуыса. Удмурт кырӟанын вань таӵе кылъёс: 17 арес мон луи но, дэра куоно шуизы, 18 арес мон луи но, шор тырем вуроно шуизы. Фольклоръя ик вераны луэ ини, вашкала удмуртъёс дӥськут вурыны, кылдытъяны дышыса будӥзы. Сыӵе куронъёс пуктӥз улон, калыклэн лулчеберетэз, улон шоры учконэз. Алнаш ёрос сярысь верано ке, татын нылпиосты дӥськут кылдытъян уже пичиысен ик кыско. Пиналъёс удмурт дэремлэсь чеберлыксэ, аспӧртэмлыксэ валаса, тодыса будо. Нош школаын со юнма, нылпиослэн ас валанзы но будэ. Варзи-Ятчи школаысь пиналъёс коллекцизэс Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы сӥзизы. Лентаос тани звезда, удмурт звезда прям пыртэмын отчы. Собере гербич-лебедь, основной фигура милям отын. Коллекциоссэс возьматэм сяна, пиналъёс но дышетӥсьёс удмурт дӥськутъя тодон-валанзэс но муромытӥзы. Фестивале нимысьтыз ӧтемын вал тодмо реставратор Татьяна Москвина. Солэн вашкала дэремъёсыныз бичетъя ик валаны луиз ини, макем пӧртэм но узыр удмурт калыклэн дӥськутэз. Нош кыӵе визьнод отын ватэмын, мае возьматэ соиз яке таиз вурыз, кызьы дӥськут кузёзэ уте. Та но трос мукет юанъёслы валэктонъёс шедьтӥзы фестивале люкаськемъёс. Ужрад нырысьсэ ортчиз, нош макем паськыт со бурдъяз но ӝутӥз мылкыдъёсты. Алнашъёс таӵе возьматонъёсты, пумиськонъёсты чидатэк витёзы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.